Тхьамэфэ шӏу! Шъузеплъырэ 1плӏырэ Кара Today, Кфар-Кама Рихьание Today и ТВ Channel ары, сэ сицӏэр Айбек Нэпсэу. Непэрэмкӏэ къэдгъэлъэгъотэ Кфар-Кама къуаджэм Израилым и мотокросс зэфачэ, ятӏонэрэ зэфачэ къырахьылӏагъ, ау тыкӏор ары зыщычъагъэхэри, зызэдихьагъэхэри. Ар спорт моторикмэ ягъэпхыгъэу Израилым кӏэу къыщежьагъэу щыс. Кфар-Кама къуаджэм илъэгу чӏыпӏэу зыщычытэр цӏэрыӏоу Израилэ хэт купым къеӏуатэ, ащ лъэу хэлъхэри тафэдэу къахьагъ, нэкӏо къэдгъэлъэгъот тежъугъэблагъи. Мыр Израилым зэфачэ щэӏэ илъэсым, а зэфачэм еджэх эндуро. Ар сыхьатрэ ныкъорэ сыхьатитӏурэ фэдиз учэнуи ехъу, зэфачэр пэ зэпсэу къакӏохи, гъогу хэкигъэ иӏэу гъэнэфагъэу ащ зэдехьэх, анахьыбэрэ къызичъыхьтэр зэтымызэу, уахътэм екӏолӏагъэу зэдехьэх, ежьырмэ я законхэр яӏэх ахэмэ. Мыщ щычъэхэрэм етӏуанэ хэти зыфаеу хахьэрэп, профессионалхэр щыӏэх, зыублэхэрэр щыӏэх. Мыщ чемпионщикым нахьыбэ ибэ щытыхэрэр нахь профессионалэу хахьатхэр ары. Ахэр къебгъэжьэнэу зыхъурэм сабыеу къэоублэ. Ащ пай къэлъэлъэгъум ары тызлъаплъэрэми сабый цӏыкӏухэри, сабый зытӏорэм зытӏорэп Тхьэм илъэсипшӏым хэт блэкӏыхэу, ахэми мотокроссхэр нахь цӏыкӏухэу яӏэхэу къагъэуцухи ахэри зэфачэх. Яужым япэрэхэр къазыратырэм шӏухьафтын цӏыкӏухэр яратых, ау ахъчэ лъапӏэм ди дэсыгъэхэп, мыр кӏэу къежьагъ мы чемпионщикхэр. Ари тэ тигуапэ Кфар-Камэ къуаджэм къызэрахьи мыщ зэрэхагъэхьагъэр. Зиги адыгэ лъэпкъэри къашӏэнэу, къыдэхьанхэу фитхэу, зылъэужьэри зэрагъэшӏэнэу, ялъэгъунэу кӏэхэ енэцӏыгъэх. Етӏанэги къызэрэтӏуагъэм фэд лъэгу зыщычытхэри дэгъу дэтэти, арти Израилэ спортым иминистэри зэхахьэхи, Кфар-Камэ къуаджэм ишъхьэтетми ихасэм едэгущыӏэхи, программэ къызэпагъэфагъ, зэкӏэ щыкӏагъэ купэ иӏэнэу. Мары шъузеплъырэми, зэрачъэхэрэми, гъогухэри гъэнэфагъэхэри зэпсэу дахэу гъэтэрэзыгъэхэу хабзэ горэм тетэу ракӏо. Къуаджэми пшӏым блэкӏэу афэдэ мотокроссмэ ятэсыхэу щытчэхэу тиӏэх. Ахэми къахэкӏыгъ Аюб Шэуджэн, янахь цӏэрыӏомэ ящыщ. Мотокросс зэфачэхэр дунаимкӏэ Олимпиадэ къызашӏым, Латвием кӏуи хахьи зэфэчъэнэу яхэтыгъ. Зэрэшъогъом фэдэу мыр мафэм къекӏокӏырэм бэ цӏыфэу къеблагъэрэр, хэхьагъэу зэфачэри бэ, цӏыфэу къеблэгъэтэри еплъытэри бэ, къуаджэм къеблагъэри бэ. Мыр мафэр фестивалым фэдэу къохъужьы, мотокросс фестивалым фэдэу мы мафэм къохъужьы. Тхьэм иӏомэ къэкӏорэгъэми а чемпионшипым тхэтэу дихьи къэкӏонхи щычъэнхэу тхэуцони Кфар-Камэ екӏокӏ пыскылетхэмкӏэ къызэрачъыхьэрэм фэдэуи мыри мотокроссэри зэкӏэм игу къэкӏыжьынэу ятӏонэрэ зэфачэ яӏомэ занкӏэу яшъхьа Кфар-Камэ къуаджэ ышъхьэ къихьанэу ащ нэсымкӏэ тэлъаӏо. Ижъугъэкъу шъукъытэплъэу Фейсбукымкӏи шъукъэтлъэу тыкъэжъугъот, ди программэхэр тиӏэх. 43 Кера Today Кфар-Камэ Рихьание ТВ channel ары, ары тыкъызэрыжъугъоттэр. Сэ сицӏэр Айбек Нэпсэу, шъотхъэжь.